selamat datang lagi di YouTube channel aku. Jadi di video kali ini aku mau buat tutorial lagunya adiknya Rizky Febian ya, lagunya Rizwan Fadilah yang judulnya Tanpa Bicara ya. Karena lagu ini sebenarnya beberapa minggu yang lalu, beberapa bulan yang lalu tuh sempat viral di TikTok. Cuma aku baru sempat buatin tutorialnya ya, teman-teman. Sekarang aku akan coba buat tutorialnya. Yang dibutuhkan kuncinya cuma 6. Yang pertama itu adalah kunci F. Kunci F itu begini. Ada kunci D minor, G minor, kunci C, kunci A minor, sama kunci bass ya, atau tulisannya itu BB. Jadi kunci F itu kayak gini teman-teman. Kunci bass. Jadi seperti kunci F kalau di gitar biasa. Oke, itu untuk untuk kunci-kuncinya. Sekarang kita akan masuk ke strumming. Di sini aku pakai pick supaya lebih mudah aja. Chordnya strummingnya itu kayak gini teman-teman. Down, down, up, up, down, down. Setiap kali mau ganti kunci ada down, up lagi sekali. Jadi kayak gini. Down, down, up, up, down, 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 up, down, down, up, down, down. Gitu. Sekarang kita akan langsung masuk ke lagunya. Dan apabila ku jujur padamu, terasa berat hati ini untuk berkata, entah apa, ku yakin padamu. Tak cukup satu kata untuk kau terima, namun berat bicara tak ada artinya. Dengarku sekali saja kali ini, ku sadari oh kasih maafkan diri ini menyakiti dirimu. Aku pun menyesal berpaling darimu. Oh, kata maaf pun tak bisa milikimu apalagi. Namun boleh aku simpan cerita ini sendiri. Nah, itu aja tutorial untuk lagu kali ini. Semoga bermanfaat. Teman-teman bisa bantu like, komen, dan juga subscribe ke channel ini ya, karena akan sangat membantuku. Terima kasih. See you in the next video. Bye.